bonke bathi imini yeChristmas. In fact, ndisenaso eso siqengqelezo apha engqondweni. uYesu wazalelwa esitalini samahashe. Siyazi uba kwenzeke ntoni ngale mini. But what is the deeper meaning of this day? Why is there such a hype? There's just a hype in the air. Uvuyo olukhoyo phakathi kwethu. So namhlanje andinamnqweno wokuba ndiqengqeleze kwenzeke ntoni nguMaria noYosefu, kwenzeke ntoni ngabalusi, nabo bonke uHerode nantoni. Siyalazi ibali, kodwa intsingiselo yeli bali kuyafuneka sikhumbuzane ngayo. Umbhali ngokwezifundo zeBhayibhile uIsaya wesibini. uIsaya wokuqala lo obhale chapter 1 ukuya chapter 39 elumkisa isizwe sakwaYuda. uIsaya wesibini ngulo obhala from chapter 40 ukuya ku 55. Equka nomkhonzi ova kunzima ukusukela ku 53 ukuya ku 55. uIsaya wesibini ubhala phakathi ekuthinjweni kwamaSrayeli. When things are not going too well for what is supposed to be God's people, uDathi xa evula chapter 40 athi thuthuzela abantu bakho, because there is pain and suffering kwabantu bakaThixo. In fact, athe amabhabheli ehlekisa ngamaSrayeli athi siyazi nina ningabantu bengoma, kanti ke nisifulele ingoma. Bathi singacula njani ingoma sikwilizwe lengqungquthela? Kodwa uthole umdumisi besinamathuba okuziba. Sathi xa sisemilanjeni yaseBhabheli sahlala phansi we reminisce about our pain at the rivers of Babylon, where the enemy or the oppressor pressed us down. We thought about our pain. We became conscious about our pain. Sahlala phansi sakhumbula iJerusalem. Chapter 52 lo besifunde kuye, umbhali usinika enye picture. For 39 chapters, it was a matter of cautioning them. In the 12th chapter,
of this second Isaiah. Uthixo zivuthulule. And the Englishman says, there's no need crying over spilled water. Zivuthulule. Okwenzekileyo kwenzekile ngo-2025. What held you down, what rolled you in the dust has happened. Stand up, utsho lo mbhali. Stand up and dust yourself off. Why? Because a newness is ushered into your life. A newness is ushered into your life. Khamete kaThixo. Uthi verse 1. There are times when life throws you ibhola yerugby. That's what siyayibona. You don't quite know how the rugby ball will land. Ayifani nebhola yesoka. Othi xa uyikhabela phezulu ibhambe in the same direction. But the rugby ball is a tricky one, because when you throw it onto the ground, it can bounce into anywhere. Such is life. Mahamenta Sefos Bay for 2025, when it looked like we had everything under control, but then Satan threw every one of us a curveball as in under control. In my other life, I was lecturing information technology. And I would always say, back then, the laptop is the kapani also. We desktop, the computer mood. Ukama kosha mabini. Elinye, the lombane. And then below it, back then, was another button. Ubungai press iste. No bungai press it. It's called the reset button. When my students had difficulty with the freezing screen, I would say to them, don't worry, just press the reset button. When life became a freezing screen, just press the reset button. Estalin, Samahashe, Bethlehem, and Dawani, and Nukayo, the reset button of heaven was given to us. A new beginning, a new dawn, a coming there. What people, Pagamus Futulule. Sifutulule. Because something new is about to happen. Come and take a table. On this day, God is saying to you and me, it is the end of a difficult era. Phakama zivuthulule, uDatu Bali wophakama uzivuthulule, phinda uhlale phansi and think about the goodness of God in your life this year. Think about the goodness of God in your life. Ndiyathanda ke uthetha ngomlomo wami udidile. Ubaba ufuna umuntu onechamba.
ukuthetha umalume wami nje ungena kwe-cellphone. You still remember the old Motorola, the area end. Umalume would walk around, must ubonwe uba ubuyile eGauteng. Akathethe efonini ephakathi endlini. Wonke umuntu odlula ngesikhathi ufuna ajo abone uba uthetha ngefoni, i-cellphone. I-problem ye-Motorola yifoni enkulu kodwa inesipini esiningi. Khamete kaThixo, my brothers and sisters. And one day he gets the SMS from his girlfriend yakhe, uSisi Mathemba. Uyayifunda tumbona uba ukhubekile. Khamete kaThixo. Ndabuza malume yintoni? Walibala uba ndingumtshana. Wathi undiqhela kakubi lo mntana. Kanti yintoni malume? Hayi wethini undiqhela kakubi lo mntana. Ndathi mandijonge malume kwenzeka ntoni. Ndathi xa ndijonga umalume ufunde nje imessage ayiphelelanga ngesilini. For you to get, malume, for you to get the full picture, scroll down. Because what you are reading is not a complete story. There is an ending to this introduction of Fudileyo Malume. When you scroll down, Malume Zawona, uSisi Mathemba, uElia Ngokuthi, I love you, my darling. Khamete kaThixo. Khamete wase-Fourth Bay. The picture you have is not a picture that God has intended for you to see. Scroll down and see God's ending, saying to me and to you that, like Simon and Garfunkel, it has only just begun. It says, "Sisikalo," says it as don't make 2025 your life story of pain and suffering. But if you scroll down, you will notice that there are good things that happen in your life. Not concentrating with negatives. And then we read Ibali lokuzala kukaYesu. I don't want to really go into that because the theme endifuna uhamba nayo ile theme kanye lapha beside Bishop repositioned and relocated for mission and ministry. Thina sizabe sisitsho next year. Repositioned. Uthi uIsaya sukuma, change your pose and your posture. Change position from where you are sitting, vacate the seat of pain and suffering and anguish. Sukuma kwindawo ohleli kuyo because your time has come. And that very chapter, arise and shine, for your time has come. A new time, a newness that is ushered in. A time for reflection, Galemini, and take stock of your life, of what happened in your life. Arise and shine. Sukuma uzivuthulule.
sukuma uzivuthulule, because it is just a life of contrast. Khamete kaThixo uke wevaphi inkosana ezelele esilalini samahashi. Where have you seen a powerless king, a homeless king? Where have you seen a bound redeemer? Khamete kaThixo wake wambona phi umkhululi obotshiweyo? Khamete kaThixo wake wambona phi umuntu osebukhosini kodwa unuka umguba wamahashi? Where have you seen that? It can only happen in God's story. In God's story, where the underdog becomes the favorite. Take stock of your life. Take stock of your life. Come and take it. Why? Because Galemini uThixo usinike igama elitsha. God is calling out new names. No longer are we called the damned and the suffering, but this morning we are called the redeemed, the chosen of God. That God atuparlosi uncwadi yabaFilipi, that God chose to empty God's self and took on the form of a human being and roamed the streets of this earth and endured death, even death upon the cross, because of the redemptive work that God is doing in our lives. So in many Christmas, it is a day when many are celebrating, but it's also a day apho abaninzi kubuya impungulo ezibuhlungu. Ngabahlobo abangekhoyo. But be it as it may, today is the season of Christmas. In a week or so, we enter the season of Epiphany. Epiphany, ixesha lokusungululwa kwezinto. Epiphany, a time when things are revealed to us. It starts with the day of redemption, but it will end in the day of revelation. Kwizinto esingazaziyo. Khamete kaThixo sigqibezela unyaka esiwaziyo uba uhambe njani, kodwa sizawungena kunyaka esingawaziyo uba uzasiphathela ntoni. But for now, what comforts us into yokuba singena kunyaka omtsha sisazi ukhona lowo ozelweyo oyimfundiso yethu. I think belke ndayibalisa every Christmas morning xa ndivuka nale nkumbulo. Ibingumsebenzi wami nomninawo wami xa siphuma ecaweni ngexesha utatomkhulu evala ifestire neengcambu. Umsebenzi wami noPatrick yokuba
sikhawuleze sigoduke siyolungisa itafile xa kuzotyiwa. Owam umsebenzi ikukhupha ikhatlari ndiyibeke ngendlela eyiyo. Ewe, laa khatlari yayikhutshwa only xa kufika umfundisi, ayisenzeki ngoku, sesiqheliwe thina sifundisi. Kodwa kudala bekukhutshwa ikhatlari nepleyisi zamaxabiso. And we'd only eat once with that cutlery and crockery. Sebenzi kaPatrick ukhupha iplates azibeke etafileni. Ingxaki kaPatrick uyonqena ungxamile. And so he takes a stack of plates. Walibala ukuba kukho intambo yombane esuka ekitchen uye front. Wakhubeka zesa iplates zexabiso zikamakhulu wakhe. And I still have a picture kaPatrick ezama ukufanisa indeba zeplate. Ndabe mnandi sithe engqondweni Patrick ninawa noba yiChristmas namhlanje awuzubonela makhulu xa ifika. My brothers and sisters, and I have a picture ezama ukunxiba plates, but it's not working. Ndinombono kamakhulu xa engene emnyango phakathi kwekhitshi nefront rhamente kaThixo ekhangela uPatrick openekayo eflorini itiles rhamente kaThixo. But then I heard a voice esuka kumakhulu esithi qinele sukhathazeka my child, qinele mntanam sukhathazeka. Phakama uye ekitshini uze nomtshayelo nesikopi sithuthe ezindleba. It does not matter, it was an accident, but today is Christmas Day. It's not a day for sorrow and pain. Thabati sikopi uthabati indleba yolahle mkhoneni awuya ubuye neplaces ezintsha. It is a God who says to me and you, what has happened in Ghana, Sika 2025. It's a new beginning, it's a new time that God has brought through the birth of His Son, who Christ was here.